Le village de Nyaru était niché entre d'anciennes montagnes et des forêts murmurantes. Un endroit où le soleil brillait rarement pleinement, comme s'il hésitait à réchauffer cette terre. Les habitants vivaient en harmonie, mais une règle tacite existait. Ne jamais s'aventurer dans la forêt brumeuse après le crépuscule. Dans ce village vivait un jeune garçon nommé Kito, un rêveur aux yeux emplis d'émerveillement. Mais à Nyaru, l'émerveillement n'était pas bien vu. On murmurait que la curiosité menait au malheur, alors Kito apprit à cacher ses rêves. Pourtant, au fond de lui, il aspirait à plus, quelque chose d'invisible, quelque chose de puissant. Un soir, après une longue journée passée à puiser de l'eau et à accomplir ses tâches, Kito s'assit à la lisière du village, fixant la forêt brumeuse. Un vent léger porta un son, presque un murmure, mais empli de présence. Tu cherches la lumière, mais tu ne la vois pas en toi. Surpris, Kito se retourna. Là, flottant comme la brume elle-même, se tenait un esprit vêtu d'argent et d'or. Sa forme était fluide, ni homme ni femme, ni jeune ni vieux. « Qui es-tu » demanda Kito, les yeux écarquillés de peur et d'admiration. « Je suis le gardien des vérités oubliées » répondit l'esprit. « Et toi, enfant, tu es perdu dans les ombres que tu as créées. Si tu veux voir la lumière, suis-moi. » L'esprit tourna le dos et s'enfonça dans la forêt brumeuse. Kito hésita. Toute sa vie, il avait entendu les avertissements. Mais au fond de lui, une voix plus douce que la peur murmurait « Vas-y ». Dès que Kito pénétra dans la brume, le monde autour de lui changea. L'air s'épaissit et les ombres dansaient comme des êtres vivants. L'esprit l'amena devant 3 grandes épreuves, chacune révélant une vérité cachée. Kito se retrouva face à une rivière si sombre qu'elle avalait la lumière de la lune. L'esprit parla « Ta peur est comme cette rivière. La contrôles-tu ou te contrôle-t-elle » Kito ferma les yeux et avança. L'eau, d'abord menaçante, devint limpide sous ses pas. Il n'avait pas vaincu la peur, il l'avait acceptée. L'esprit guida Kito vers une vallée remplie d'échos, des murmures de toutes les fois où on lui avait dit qu'il était trop petit, trop faible, trop naïf. « Qu'entends-tu » demanda l'esprit. Des voix de doute. « Alors écoute celle qui vient de ton cœur. » Kito se concentra sur le murmure intérieur, plus profond et plus vrai. Peu à peu, les échos s'évanouirent, ne laissant que le silence. L'épreuve de la lumière. Le dernier défi était un miroir couvert de poussière. « Regarde » dit l'esprit. Kito essuya la poussière et resta figé. Son reflet n'était pas seulement son visage, il brillait du même éclat que l'esprit. Il portait la lumière en lui depuis toujours. À l'aube, Kito sortit de la forêt brumeuse. Les villageois, stupéfaits, se rassemblèrent autour de lui. « Qu'as-tu vu » demandèrent-ils. Kito sourit, ses yeux illuminés d'une sagesse bien au-delà de son âge. « La lumière, répondit-il, n'était jamais ailleurs. Elle a toujours été ici. » Il posa la main sur sa poitrine. Et un à un, tandis qu'il l'écoutait, les ombres du village parurent un peu moins sombres. « La lumière que tu cherches est déjà en toi. Dis-moi en commentaire, quelle est la plus grande leçon que tu as apprise sur la force intérieure? Partage cette histoire et inspire quelqu'un aujourd'hui.